ada urusan gue nih. Ayo ngalih. Tuh, ayo gua. Termasuk dari 96 sampai menanjak 97 nih belum beres nih. Apaan belum beres? Jangan pura-pura keder ah, gue keper dia. Ya sananya apaan yang belum beres? Ngerasa nggak rumah lu aman? Ngerasa nggak ada maling? Belum pernah. Nah, siapa keamanannya? Bang Ali. Nah, Hah. pikirin ini keamanan. Oh, ini uang keamanan. Iya. Boro-boro bayar uang keamanan. Ini 2 hari men ini bengkel sepi banget nih. Kagak ada yang nambah-nambah acan. Apa ke yang bocor mama tambel ya pokoknya deh. Buka bengkel lah. Kenapa ya nggak keluar dari orang kaya nih? Jadi orang miskin lagi keluar. Sepi banget. Ah, yah, ini pelek. Yang baru di atas lagi. Bukan di bawah. Siapa yang naruh sih lagi? Kenapa? Kenapa lu? Kenapa lu? Kenapa lu? Hah? Bercanda sih, bercanda sih. Bercanda apaan? Bercanda. Ini ngapa lu, Jo? Lagi gerendeng sendirian. Gerendeng sendirian, gerendeng sendirian. Tawar bengkel. Pelek dipegang, ketiban wajahmu berbahayamu. Oh, ngomong tinggi. Ngomong tinggi lu. Lu lagu apa segala pelek di atas lu pegang begitu. Ah, untung lu. Mama ini taruh pelek di atas sih. Gua emang bengkel gua. Enak aja lu. Kira-kira dong naruh pelek yang di atas. Nih, yang naruh. Lah. Lu jadi gua jadi tuduh lu nih naruh ini sembarangan. Rendem. Kalau Karatan. Taruh di atas pakunya yang kenceng. Lu kalau begitu jatuh di ban pala lu pecah lu. Untung tuh Mamat loncat. Kaki lu nggak apa-apa. Kagak. Mamat kuat, orang kuat. Oh, orang kuat segitu aja membleh lu. Ini Bukan. Ya, ilah lo. Ah, ilah bocah dilawan ya. sepi banget. Nyohor kemana sih ngelawan bocah? Ya, tapi lihat dari belakang si bocah. Depan aki-aki. Kaki. Udah pelan-pelan, pelan-pelan taruh. Ini nih ada urusan gue nih. Ayo ngalih. Tuh, ayo gua. Termasuk dari 96 sampai menanjak 97 nih belum beres nih. Apaan belum beres? Jangan pura-pura keder ah, gue keper dia. Ya sananya apaan yang belum beres? Ngerasa nggak rumah lu aman? Ngerasa nggak ada maling? Belum pernah. Nah, siapa keamanannya? Bang Ali. Nah, Hah. pikirin ini keamanan. Oh, ini uang keamanan. Iya. Boro-boro bayar uang keamanan. Ini 2 hari lagi sepi. Ini anak darah tinggi nih anak nih. Itu udah kewajiban lu, Mus Mus Mulyadi, Mus Mulyadi. Mustajab nih, Li. Kewajiban mesti Gua kasih tahu. Itu kalau misalnya iuran nggak dibayar, gua siapa yang gaji? Gua siapa yang gaji? Nih lagi diomongin, belum dapat penglaris, mau dibayar pakai pelek. Nih makan pelek nih. Makan pelek nih. Makan pelek. Lu kira-kira amat gua. Ya, Ya, belum lawan dong gua. Bocah dilawan. Bukan belum penglaris, Pak. Babak. Pak. Belum penglaris, Pak. Tawan kan? Tawan kan? Sorry, Pak. Sorry. Sorry, Gak Pak. disangka. Sorry. Wah, si Maria. Bapak. Dia lupa, nyebutnya lupa. Ah, jangan pakai bohong ya, ya. Lah Malik kayak bercanda kayak cewek ya. Lu kalau ngomong pikirin dulu, Mat. Jangan sepadu jeblak aja. Remnya lagi los, remnya lagi los. Malu ada nggak? lagi los. Malu mana nih? Malu. Ada dalam. Panggil cepetan. Udah urusan sama lu. Nggak ada artinya mendingan sama malu dah. Lain kali ini Bang Wali deh ya. Lain kali bagaimana? Gua udah main balura. Cepetan manggil malu. Duh, Mat, Mat. Gua nggak sangka Amat udah manggil babak sama dia. Ini pasti ada udang. Apa sih? Hah? Minta Repot amat ini ada apa nih? Ininya. keamanan. Itu namanya aja nih. Ada apa nih? Ya, hanya supaya tahu datang saya. Nya. Emangnya gua kawin sama bapakmu yang lo? Ya, kayaknya sih hampir jadi. Ya enggak ya? Bukan begitu dah. Ini Apa? udah 2 bulan dari 96 sampai 97. Kenapa? Tunggakan harus diselesaikan. Gua rasa itu udah bayar ya, Mat ya? Kok ada tunggakan begitu? Bayarnya sama siapa? Arsip kan cuma saya bertiga. Iya, di antara bertiga aja saya udah bayar. Coba tanya siapa tuh yang nerima. Nah, kalau udah bayar kan ada catatannya. Dah, hilang ngomong ribet aja lo. Bisa aja kan lu beliin rokok, lu jajan, lupa dicatat begitu. Ya soal dibeliin rokoknya sih barangkali itu mau jadi kewajiban seorang hansip. Tapi kalau emang ibu udah bayar, di sini kan tanda tangan sebagai pengesahan pasti ada. Ada tanda Benar. tangan Pak Lurah. Ah, ya kan? Mungkin mama lupa, mama. Iya. Ya mungkin mah jangan di mama, leleg aja gedean. Lah, kagak ketelan nih. Gimana? Gua mau nanya, kapan belum bayarnya? Loh, pakai nanya baca aja sendiri. Udah berapa bulan tuh? Oh, lihat dong. Ya kalau emang duit bulan ada bilang. Ada tanda tangan Pak Lurah. Bayar Berarti keamanan. Udah dibayar. Apa bayar keamanan dijaga aja rumah gue enggak? Hampir aja kemalingan dangdang gue di belakang. Sampai zaman sekarang nggak ada nyolong dandang. Buat apa dandang? Ih, itu buktinya? Bisa orang Tuh, nyolong kan, dandang. benar. Terus Bisa. bakal mik begitu tuh. Dandang gue tuh terus sampah-sampah mana diangkutin? Waktu nagihnya aja pada bisa. Nah, makanya kalau kebersihannya nggak dijaga. Apaan jadi arsip kalau begitu? Bilangin dong bang, kebetulan tuh, yang kebersihannya tuh, yang sampah tuh. Wah, ini bayar belum ngadat. Bukan, kita kan jadi nggak enak bayar-bayar tapi Kalau nggak emang diperhatiin. sampahnya pengen diangkat bersih, ya kan? Keamanan lebih terjamin, tolong uang keamanan diselesaikan buru-buru. Nah. Tiap bulannya tuh jangan nunggak lagi, manca lagi. Oh, jadi kalau kagak bayar kagak diangkat sampai saya begitu? Bukan begitu. Gimana sih? Kita katanya belum bayar keamanan dan sampah tuh. Gua lagi dandan, berisik banget. Lah, Pak, menor amat dandanannya bikin malu aja udah tua-tua juga. Menor kek apa kek muka-muka gua mau ngapa lu? Malu, Mak. Sama orang pada bilang, tuh kok ibunya emaknya Wati tuh dandanannya begitu amat, sedangkan dia empok sendiri dandanannya rapi, cakep, pakai pakai kain. Emaknya kok dandanannya selebor gitu kayak proken. Sembarangan aja lu. Wah, nggak ada kaca berada ngempang. Ngaca aja di ngempang. Bukan apa-apa. Orang kalau tua tua aja beda bagaimana nggak bakal muda lagi. Lah kagak mari. Ya, biar pakai enggak sekilo enggak kalau muka udah diwiron mah. Jangan udah sekilo pabriknya templakin nggak bahannya muda lagi, tetap aja tua, bener nggak? Terus ngomong-ngomongin terus. Sekarang nggak deng. Masih dengar sekarang udah nggak normal kali. Emang udah pikun? Udah budak? Ini Bu Nari. Ah, yang bener aja lu Angsip. Pak. Ya. Ah, baju belakangan, Kak. Lah kesel abinya ngomong-ngomongin orang gini hari. Bukannya diomongin, ini secara kebetulan. Ini kabar apa, Pak Sondon? Sondon. Oh, bodong. Iya. Ini, Mak Nagi ini biasa iuran. Iuran? Iuran. Lihat aja tuh udah 3 bulan belum bayar. 9, 5, 9, 6. Oh. Ini belum bayar. 9, 5, 9, 6, jadi bukan 3 bulan. Setahun ada berapa bulan? 12 bulan. Ya, hilang Tiga ngomong bulan dong. Apa sih, Nur? Iya, Jangan pakai alasan kalau emang duitnya belum ada, bilang. Udah sekarang mau begini aja. Pak, bodong. Kenapa? Tompel, Angsip, Mali. Saya belum punya duit, bengkel masih sepi. Besok atau nusa atau seminggu lagi, saya bayar. Kalau ada duit saya anterin ke kelurahan. Jangan pakai alasan, Nek. Bener nggak? Buat keriting ada, masa buat bayar iuran kagak ada? Bagaimana sih? Lu jangan manggil nenek lu sama gua. Kalau nenek udah begitu tuh. Mana cucu? Tuh, nenek. Buat kesalon ada. Buat kesalon ada, buat iuran kagak. Ya kan ini namanya buat ngerias diri. Itu mah diri udah begini, jangan pakai diri, disemprot juga nggak bakalnya muda lagi. Disemprot. Anting-anting, orang-orang pakai anting emas, tembaga disemprot. Ayo bodong bakal bininya. Hah? Ngapa jadi ngembetin ke gua lo kali? Ini penampilan. Ya, ya bukan penampilan gitu, mau berarti udah keliwat dandanan, Mak. Keliwat kemana? Sono ke Senen. Gua kawin sama bapak lo. Dandanan wajar-wajar aja. Udah, berisik, pulang aja, pulang. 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 Bagaimana nih? Pulang nggak? Pulang, Mbak. Kata besok-besok kagak percaya. Bukan kita datang, udah malu kita. Bapak lu. Udah pulang.